Unon. Booster shot sa mga healthcare workers, target nga patigayunon sa Nobyembre o Disyembre. Sa Balita International, 85% sa populasyon sa Portugal na bakunahan na. Sa Balita sa Sports, TNT Tropang Giga, daog naman batok sa San Miguel Beer. Sa Balita Entertainment, KZ Tandingan, gindumdumang iyan na agyan siyam katuig na kaligad antes ng isa kasikat nga singer. Sa aton sini Balita Special, mga dapat hibaluon antes mag-atipan sang ido. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Oktubre 9, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang aton balita sa lakat sang panahon. Ang sentro karon sang Bagyo Maring ang katapusan nga nakitaan sa kalayon 875 kilometros na sidlangan sang Katarman, Northern Samar. May dala ini nga kabasgon sang hangin nga nagalambot sa 85 kilometros malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 105 kilometros por ora. Ang Western Visayas lakip ng probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang Bagyo Maring. Samtang adlaw nagbutnak las 5:32 sa kainas ang aga, magatunod naman las 5:30 karon sa hapon. Ang temperatura mabatsagan sa 26 degrees Celsius, tutob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalamatay kag nagaantos bangod sa high blood pressure. Good morning liwat mga ka-aksyon, kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw Sabado, Oktubre. Doon na gano'n ka lang liwat pa ng intro. Oktubre ano gani sumugod Nine. na? October 9. Wow. Yes. Ang aton nga registration, sige man asa naman siya? 11. Asa 11 na Monday. start ang Yes. registration. Liwat as tayo na sa 31. 31. Kabay Sunday, pa, oo. nakamuta magsigi ka ginuto. Oo, pa-register na kamo kay may substitution pa nga daan hasta sa kwan. Kano, sa November boto 15. niya. Ako nabigad bala nakambal ako nas lingko ning substitution tanin ibla dulaon na sa bala. Oo. Kaya nagahimo siya nga daw langulango sa aton nga kwan sa aton nga election laws. Yes, ganun Daw- yung kinanlan pa i-amend Action Boy, no? Oo, kay Mag-ratify. daw nahimo na daw langulango ang aton nga kwan bala nga electoral process. Nga tinaka-file na tanan, maway ka pa kasiguro ya kung sino gid ang mga kandidato. Usually kakatabo ni sa mga national possessions mo, no? Yes. So, Sa mga local daw hindi gid man sa tanto. Pero ito ka kapoy na Doon into anay lang ka mo. ngani man daw ka kuan nga amot nga ang gin kuan pa na nila gin intra pa ng mga substitution ang daw ka ininto na yang klase sang ano. Anyway, sadya sumong ang eleksyon naton sa probinsya unlike before. Unlike last election 2019 nga daw ang province daw ay gid sang excitement bla. So bisan paano masulo sadya ang eleksyon sa probinsya no with Attorney General running against Bong Lacson. Oo. Sino Versus, sino pa ito? Si Nanay Socorro. tinaya daw hindi na naiya saya kuan okay lang na sa pero Okay lang na sa... Iniya si Attorney General serious candidate niya mo Yes. against Bong Lacson. Yes. Bisan paano kung ikaw ang kontro, mabatsyag ka man hindi ka man kapabaya, no? Hindi ka kapabaya. Anyway, sige Good morning kay Kimo Sabe Magellan. Kay Ida Hefes, Ida Hefes, good morning. Greet silang pamilya ni Randy Garingalo Jr. sang Pontevedra. Kay Kenneth Valencia, mga pita ko no, thank you. No? Kay Marilo Kahilig, Ray Baryoga, kay Ejaju Adasol Guarillas, mga Arguelles ni siya. Sige o standby na kita ya sa aton mga balita lokal.
Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, nag-file na sa Certificate of Candidacy bilang gobernador sa Negros Occidental sa 2022 nga eleksyon kahapon nga adlaw sa Oktubre 8 si Attorney Jan Orola. Si Orola nga residente sang barangay Comalisquis, Don Salvador Benedicto, ang nag-file sa idalom sang National Political Party nga Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan o kon PDDS. Suno kay Orola, wala siya maglaong magbalik sa political battle matapos ang pagpangalagad bilang city administrator sang Bacolod. Apang suno sa iya, madamo sa mga pumuluyo ang nagpalapit sa iya agud magpangayo sang bulig, labi na ang mga napektuhan sang pandemya. Isa sa mga plano ni Orola kung magdaog sa eleksyon, amo ang pagpatukod sang dugang nga mga ospital hindi lamang sa mga COVID-19 patients, kundi para sa tanan nga mga pasyente sa naglain-lain nga masakit. Si Orola ang file sa COC nga wala sang running mate sa pagka-busy gobernador. Siya ang nangin kongresista man sang Lone District sang Bacolod. Kinamatarong ni Attorney Jan Orola ang pagpapili bilang gobernador sa Negros Occidental sa 2022 elections. Sinireaksyon ni Governor Bong Lacson sa pag-file ni Orola sa Certificate of Candidacy kahapon nga adlaw. Sunod sa gobernador, kabahin lamang inis ang demokrasya sa pungsod. Iyapagin pa siguro nga magapadayon ang pag-unite sa Negros Occidental sa idalom sang iya sining nga liderato. Dugang pa ni Lacson, madamo sa naagyan ang probinsya bangod sa pandemya kag madamo man sang nahimuan agud makabangon. Paagi sa suporta ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sang guniang palalawigan kag mga alkalde, nagasalig ang gobernador nga maresolbar ang problema sa pandemya kag mapabangon ang probinsya. Nagapati naman si Lacson nga sa karon nga sitwasyon kinahanglan ang unity sang tanan, ilabi na sa mga lideres sang probinsya. Nagbalik naman sa pagkandidato bilang alkalde sa siyudad sang Himamaylan si 5th District Board Member Agustin Ernesto Tinto Bascon. Si Bascon ang nag-file sa Certificate of Candidacy kahapon nga adlaw sa Commission on Elections sa idalom sang Nationalist People's Coalition. Running mate ni Bascon sa pagka-busy alkalde, amo si Raymond Gatuslao, kaupod ang 8 ka makandidato sa pagkakonsehal. Suno kay Bascon, nagbalik siya sa pagpapili sa mga posisyon, agud ibalik ang panggobyerno nga malapit sa mga tao kag wala sang pinilian. Pareho sang siya nagpangalagad bilang alkalde sa among syudad sa sulod sang 9 ka tuig. Si Tinto Bascon ang inupdan si Iloy nga si Anay Mayor Carminia Gatuslao Bascon sa pag-file sa COC sa COMELEC. Sa nagligad nga 2019 elections, ang Iloy ni Bascon ang nagpapili bilang alkalde sa syudad, sa din ang running mate ni amo si Raymond Gatuslao. Apang silang pareho ang nalutos sa ila kasumpong nga sanday Rogelio Raymond Tongson bilang mayor, kag Justin Dominic Gatuslao bilang vice mayor. May ginlimtan sila, may ginahatagan sila sa importansya, ila lang mga tao ang ila gintagaan. So ang aton plano magbalik di sa siyudad sa Himamaylan, hindi sa posisyon, hindi man kung ano ang aton ginagyan sa una na bilang mayor sa siyudad sa Himamaylan, 9 ka tuig, kag ang aton patayunon naton ang panggobyerno na malapit sa tao. Ang kabahin sang pahayag ni Minority Candidate Tinto Bascon. Liwat naman nga nagpapili bilang kongresista sa ikalimang distrito sa Negros Occidental si Anay Negros Occidental Vice Governor Attorney Emilio Dino Yulo III. Si Yulo nga nagaserbe bilang isa sa mga Sugar Regulatory Administration Board member ang nag-file sa Certificate of Candidacy sa Commission on Election kahapon nga adlaw bilang independent candidate. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni Yulo nga sa Oktubre 8 sang udto lamang siya nakadesisyon nga magpapili bilang kongresista. Gani siya ang nanging independent candidate bangod wala na sang tiyempo pa nga magkuha sang Certificate of Nomination and Acceptance salin sa iya partido nga Nationalista Party. Ginklaro ni Yulo nga nagkandidato siya sa among posisyon agud datagan sang tsansa ang mga pumuluyo sang 5th distrito nga makapili sang iban nga kandidato. Si Yulo nga sadto nagpangalagad bilang provincial board member ang nagpapili man bilang kongresista sa ginpatigayon nga special election sang Hunyo 2, 2012 apang naluto sa iya tiyo nga si binalbagan Mayor Alejandro Mirasol. Liwat man nga pagabuhion ni 5th District Congressional Candidate Attorney Emilio Dino Yulo III ang hagna sa Kamara nga nagapabalik sa 1 Negros Island Region sa tion nga ni ang magmadinilagon bilang kongresista sa 2022 nga eleksyon. Suno kay Yulo, ang mga lugar sa ikalima nga distrito sa Negros Occidental amo ang pinaka-accessible sa pila ka mga local government units sa Negros Oriental. Dunga pa ni Yulo,
Nagasanyog man ang development sa turismo ug agrikultura sa 5 distrito, partikular sa Banwa sa La Castellana nga isa sa mga gateway sang Negros Oriental. Ang kalimang distrito ginalakipan sa siyudad sa Himamaylan, Banwa sang Binalbagan, Isabela, La Castellana kag Moises Padilla. Gintukod ang NIR pagi sa Executive Order number 183 ni Anay Presidente Benigno Aquino III sang 2015 apang sa Agosto 9 tuig 2017. Ini ang inabolish ni Presidente Rodrigo Duterte pagi sa Executive Order number 38. Sa katapusan nga balita lokal, wala sang kasumpong sa pagkakongresista mga kandidato sa 4 ka mga distrito sa probinsya sang Negros Occidental. Sa records ng Commission on Election Negros Occidental, isa lamang ang nag-file sa pagkakongresista sa 1st, 2nd, 4th kag 6th district sang probinsya. Sa 1st district, nag-file sa COC si re-electionist 1st District Representative Gerardo Valmier Jr. Sa Sagay City Mayor Alfredo Marino III naman ang nag-isahan ng nag-file sa COC para sa pagkakongresista sa 2nd district. Duha naman nag-file sa COC sa 3rd District kag sila mo sa incumbent Congressman Francisco Benitez kag Bernard Ferraris nga isa ka negosyante. Sa 4th District, liwat magapapili si re-electionist Congresswoman Juliet Marie Ferreira. 3 naman ang mag-enkwentrohan ay sa pagkakongresista sa 5th Distrito kag sila mo sa incumbent Congresswoman Marilo Arroyo Lesaca, anay agisan punong barangay Bacoy Havelosa kag anay Negros Occidental Vice Governor Dino Yulo. Sa 6th District, magabalik sa pagpapili bilang kongresista si anay House Deputy Speaker Mercedes Chedeng Alvarez. Unity talks ni Robredo sa iban nga presidential aspirants hindi na pagpadayunon. Samtang booster shot sa mga healthcare workers, target nga padayunon sa Nobyembre o kun sa Disyembre. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Editionwith Editionwith. Badayon Aksyon Radyo Bacolod Salud. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Payhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Editionwith Editionwith. Badayon Aksyon Radyo Bacolod Salud.
Maging pasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Payhupon. Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for administrative, Nani Kira. Okay, good morning Giliwat. Dira kay Miss Jinky de Alagdon sa Phoenix, Arizona. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Blessed weekend nun sa imo dira, madam. Kay Maria Ko. Kag Pretty Mahilom. Ana Sinoro. No? Athea Kim Iriman. Kag Sol Lama Barnatsa. Good morning kuno sa pamilya dira sa Barangay Handumanan. Ev Smart Tadio Salcedo sa Tansa, Cavite, no? Sa aton dira nga mga kaaksyon sa Barangay Handumanan sa mga membro dira sang Hutuda bla. Good morning sa inyo, no? Kag sa mga taga Burgos Public Market, dira man sa may Libertad Public Market. Good morning dira sa inyo. Kag sa mga taga barangay Katablabla sa Talisay, maayong aga. Dira sa mga taga barangay Ginhalaran sa Silay City, maayong aga man sa inyo. Mga taga siyudad sa Silay, good morning ha. Kay Rhea May Ladjo, kag kay Chris Caripol Javier Tanatan. Okay. Masaka di siya kuno. Pwede man. Problema kung masaka ka di. Si Chris Caripol Javier Tanatan. Gina-parigal siya kuno ni manang niya Milagros Cesar Alit. Pakaisa gali si Milagli. Okay. Nga nagwa niya nga ako niya nga naman. Dumiga sa butahe di sa ako. Ang ano? Ga sige gwa nga ako niya Facebook yung mahaw. Kay Juvie Monares. Perfect dira na. Si Miss Vanessa Mayo. Ara ko na sila sa sinihan watching No Time to Die. Ay, sino artistas na? Ay, matanaw tas na. Tigay wala. Sad no. Nidla ko mag action boy. Tanaw sine. Ay, ikaw? Galing daw wala ko pulos up doon sa sinihan. Natulog ka? Ay, na. Kakatulugan ko yung action boy. Ate, kung gusto mo, doon ka sa sinihan, kaya hindi kayo matulugan kung nakupon mo. Hindi na, kaya basi sumbagon mo. Labi lagi ko ikaw ang nagbayad. Kadisa, ula ka uya ako nagbayad. Sige ka natulog. Ako gabayad, dinubos mo ng popcorn ka magtulog. Ron ma. Amoy ka na wala siya. You'll find comfort wala sa sa sinihan. Nakatugnaw pa daan. Ako tinuig na kuya, wala ka kadto sa kadto sinihan. Kaya mo na, ang problema, kuman matulog kuya mo. Tulog. Sila sa balay ko na lang ni tanawon. So, surya ka, upod mo. Ano ito natabugan? Ang bot. Sulito, tabi. Ang sinihan nga, dahil hindi ka nakapasulit mo. Oo. Hindi ka nakapasulit yan. Like sa una nga, pwede ka nakapasulit mo. Bayad liwat. Subong yan, hindi ka pasulit. Kaya pagka-end na isang show, guwa ka mo yung tanan. I-Netflix na lang. Good morning, Danay. Kay Tita Russell, kag Tito Nonoy, dira sa may Silay. And of course, kay Kuya Lawrence, kay Baby Rap. Good morning. Sige. No Time to Die gali si Daniel Craig. Hindi ang kilala. James Bond bala na nga puti. James puti Bond. ni siya nga James Bond ya. Kanang James Bond niya daw mga British ni daw mga ni siya daw ka Amerikano daw Ako wala action boy, do may nabudlayan gi kuya ano yan ng mga pangalan bala. Face recognition okay lang ko. Dito gay kaning guro kung hindi na tabi workmates, malipat sa pangalan mo. Ina? Ang imo lang tsura hindi ko malipat. Okay. Nga basin uni sa ganing ang ano ni Man. Mambal pa ko tadi, hindi ilifuy. Hindi ka gali, Kwan, hindi ka gali. Ano na tawagan ni Man? Kwan, nang doon yung recall bla. Oo na. Hindi ka hindi ka mayo na. Pero kung makitaon, kung saan tsura, ay, kilala ko siya sa tsura. Hindi ko siya kilala sa pangalan. Sa ngalan, lipatan mo. Oo. Forgetful ka gali sa mga Labi names. mga foreign names. Labi na mga Koreano ng pangalan. Ako yung ko na kwan si. Gatan ako kay drama pero hindi ko kilala. Ang nabalaan ko gilang nga Koreano ang ngalan niya si Kwan Lee Min Ho lang yung kilala ko gani. Si sina? Lee Min Ho. Kung gani niya si Kim Jong Un.
Si Kim Jong-un. Mula na ako niya. Kag si Sandara Park eh. Dali lang yun. Speaking na bala, diba, kabalo ka na isang grupo nga Blackpink na bala Action Boy. Batian ko lang. Na, ang mga Pinoy, grabe, kaya malila. Tani ko nung running mate ni Robredo, si Binay, kaya para tawag sila Blackpink. Tawagin na mga Pinoy, ito yung utoy ko kadlaw gapon. Ay, di ba, pink ya ang color ni Robredo. Si Binay naman ang ilang, hindi naman. Tani sila ko nung running mates, para tawag sila Blackpink. Blackpink. Sakto man. Korean nga, nga girl group. Ano man yung mga Pinoy man. Slasher sumugat damo na sa gadya. Slasher sumugat. Good morning man. Kay bantayan mo ni mga sunod ng mga kuno kasi diyan ni balbalanay kag nang damo na ni makita mo ni ang kakuan bala ka creative sa mga Pinoy. Yes, oo. Ang mga jingle nila. Sino naman yung mga kanta, nga mga rhythm ang masika. Ting Eraserheads gidaan gambal basi makuan sila. Ma-reunite sila no? Si Ellie Buendia nagambal ito. Kung maglagan si Lenny Robredo. Nante, kaya ragyan ba? Jen Oy Sister. Sige standby kita sa aton mga balita national. Action Radio Philippine Standard Time, 7:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Hindi na pagpadayunon ni Vice President Leni Robredo ang unity talks kaupod sa mga parehas niya nga 2022 presidential aspirants. Kasunod nga iya tutukan ang suporta sa tao. Ginhimo ni Robredo anunsyo sa kadlaw matapos mag-file sa iyang Certificate of Candidacy sa pagpapili bilang presidente sa 2022 nga national kag local elections bilang independent candidate. Suno kay Robredo, nagapabilin siya nga bukas apang mas tutukan ang pag-isa sang pumuluyo. Madumdumaan antes mag-file sa COC, nakigsapol si Robredo sang separado sa Ilananday Manila Mayor Isko Moreno kag Senator Manny Pacquiao angot sa United Opposition ticket. Ginklaro ni infectious disease expert Dr. Edsel Salvania nga epektibo ang tanan nga brands ng COVID-19 vaccine bisan lapaw na sa anong kabulan ini nga na bakuna. Yan pa ni Salvania, miyembro sa Department of Health Technical Advisory Group nga sa datos ng Philippine Food and Drug Administration, wala sa nagapakita nga nadulaan sang kaepektibo mabakuna sa COVID-19 kung nagdugay. Ini sa piyak sa mga pagtuon sa iban nga pungsod sa mga brands ng COVID-19 vaccines nga nagapakita nga nagahuyang ang pagkaepektibo sa sulod sang anong kabulan, rason nga kinanglan sang booster shots. Dugang pa ni Salvania nga ginklaro na ni Gloriani ang ginatumod niya nga naganubo amo ang level sang antibody nga hindi man konektado sa proteksyon nga ginahatag sang bakuna. Target naman sa gobyerno nga matagat sang booster shot batok sa COVID-19 ang mga healthcare workers sa Nobyembre o Disyembre karon nga tuig. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., kinahanglan maproteksyonan ang mga healthcare system sa posible pagsaka sa kaso sang coronavirus rason nga mas kinaduso ni sang gobyerno.
Doon pa ni Galvez, Nobyembre 15 kung sa Disyembre mag-uumpisa ang booster shot sa mga healthcare workers. Ginpahig naman sa Department of Health nga malapit 5,000 ka healthcare workers ang hindi magpa-booster shots kung wala rekomendasyon gikan sa eksperto. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagpatigayan ang DOH sa survey sa 10,525 ka respondent halin na Setyembre 15 to 21 kag nagwa nga 50% ang hindi magpasugot kung wala sa nagakaigong ebidensya kag wala rekomendasyon sa eksperto. Una ginpahayag ni Vergere nga wala sang ebidensya nga makapamatuod nga ang booster shots makatay sa proteksyon batok sa COVID-19. Samtang nag-apilar naman sa paghangop si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa mga healthcare workers kag narawagan nga likawan ang paghalin sa trabaho subong man ginpahayag nga ginatrabaho na sang DOH ang pag-release ng pondo para sa ilang benepisyo. Sunod kay Vergere, ini ang padayon nga apelasyon kag panawagan nila sa healthcare workers bangod ginahimo man ang tanan ug mahatag ang benepisyo kag kinahanglanon. Doon pa ni Vergere, nag-request na si Health Secretary Francisco Duque III para ma-release ang inabulbanta 2 ka bilyon ka pesos para sa meals, accommodation kag transportation allowance sa mga healthcare workers. Sa katapusan nga balita nasyonal, nagpakig-angot ang Commission on Elections sa National Telecommunications Commission agud tun-an ang posible layi batok sa pag-usar sa emergency alert system para sa political agenda. Sunod kay COMELEC spokesman James Jimenez, nagapatigayan na sa investigasyon ng NTC kag nakig-angot ang COMELEC sa NTC para makakuha sa update sa investigasyon. Nagapati naman si Jimenez nga wala sang violasyon sa election laws apang ginalantaw sang COMELEC nga kinahanglan ini nga tun-an para mapunggan ang pagpangabuso sa emergency alert system. Nagligad nga Miyerkules, nakabaton sang message alert ang mga cellphone users nga yara sa bisinidad sang Harbor Garden Tent sa Sofitel Philippine Plaza, Manila sa syudad sang Pasay matapos nag-file sa COC bilang presidente si Anay Senator Bongbong Marcos. Ang ato nga panguna nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa pagulik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Nalipat lang ko sang title sang isa pero naka James Bond na siya. Kag dira kay Turco Jonko, Doon siya may managuro sa, no? Sa Men in Black. Da. Ay, lain, no? Si Kuana Daya, si Be? sino gani ni ay si Wala labot sa isa bala ang before bala sa black sa itom gid bala, di ba? Men in Black. Itom gid. Hindi wala labot sang itomon, Black Ate si American Kuan bala. si Kuana ya, si hindi na ya. Basta. Men in Black ya kilala ko na kung Ari sa balaw. Ari sa balaw. bebe tanaw ko be. May amo ni nga ay nang ikatatlo ang two, before ang kan isang two. black. Ang two. Ang before sang black. Pero hindi na si Daniel Craig, oh. Hindi na. Hindi na siya si Daniel Craig, oh. Si Ay nano nagwa naman ng Facebook kuma. Ano nangyayari? Hindi siya. Hindi na siya si Daniel Craig. Nasaan pa taon na? Warren Regalado from Manapla, no, sa Regalado family. Criselda Balendez Iman. Good morning, man. Monitor lang sa Panglao, Bohol. Bao, isa sa bakon nga mga bucket list. Wow. Bohol. Ako yung Siargao and Batanes. Batanes to. Before I turned 30. Kinala pa Batanes kagad. Kailan makababatanes. May lang dumako ko munog 30 ka na kay dalon ta ka sa Batanes. Mandam. Umandam ka. Galing ba si palawigon mo lang ko to sa mga baka. Okay lang ha? Basta sa Batanes. Ito tato sa maya tong dabukido bungyod to blang na. Oo, gano'n. Siniklod bukod sa... New Zealand, ano ginadaan? Boy, ambience. Sige, Doc says regards ko no, kay Buddy Boy and Miss Eden Aboso. Dr. Matt Mayo, good morning. Ana Sinoro, good morning mandira sa imo. Kay Veronica Santillan Manukan. Agtanan nga members sang EFC. Stay safe kuno and God bless. Yes. Good morning, Liwat. Kaya wala siya kuno kabate. Kaya sa pinakagwapa ko nga Tita Russell Isiderio Pantaras, dira sa Silay. Okay. Abi pang panyahid ang Aksyon Radio sa Silay. Kaya kadamo na da. Abi create ka mo da EFC Silay chapter. Silay chapter. Bongga. Dami ko rin, no? May mga chapter. Si Miga ta Sharo Bendanillo Court bla. Ay, ara naman siya. Oo, basa ko lang comment siya kay daw ka-cute lang ang comment daw. Ya tunga sa kutsarita na utok, bas tunga pagid sa kutsarita na utok equals isa ka kutsarita nga utok. Ay, laklain. Lakalain si Mummies. Ang kuha nga, gusto nga mga nga picture sa babawang duwab lang naglagan, presidente, kang presidente. Ay, ito ka bongga. Kaya magdugang pag si Binoy, may mo isa kag tunga ng kutsarita nga utok. At least isa kag tunga. Nya daw mahibi ko, promise, hindi naging kuya sa Pinas, magamus na. Kalain. Ngerte si Charo, yung mag-comment mo, no? Kiss alang nagabuya. Bongga. Okay. At sino nagagwa sa ako? Lain na Diyos. Si Renido Aldia. Monitor lang sa may manalimsim Pook Hinubaan. Kay Ann Medel, good morning. Kay Elvira Helogo, good morning man. Jamel Florendo. Rachel Fulgencio Susana, of course, good morning. Action boy, ano nga Eraserheads nga kanta ang favorite mo? Magkahawak ang ama. Bisan lain to, no? Magkahawak ang ating kamay. Yung lang yung imo ya, ang ating. At ang ating kamay. Ang ating kamay. At walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko. Ako yan, imo ko pa pamangkot. Pamangkot ko bala, kaya gusto ko magkanta. Anong imo nga favorite, yabi? Lift your head, baby, don't be scared. Ay, laman na. All the things that could go wrong along the way. You get by. Bali, ano yan ni Tito? Huling El Bimbo to. Perfect! Huling El Bimbo. Okay na. Ate, sige standby na sa atong dugang nga mga balita. Ay, sinura. Galing.
Bali na sa Balita International na lamot na sang Portugal ang tuyo sini nga mabakunahan kontra COVID-19 ng 85% sa ila sini nga populasyon kag mahimo na umpisahan ang third booster dose sa mga residente edad 65 pasaka. Suno kay Graca Freitas, Directorate General of Health, fully vaccinated na ang 85% sa ila. Kag masunod nga semana na umpisa ng third dose para sa mga senior citizens, ilabi na nagaedad 80 anyos kag yara sa mga nursing homes. Naibalahan sa record ang Portugal kag United Arab Emirates ang nagapanguna sa pwesto kundi may pinakadako nga porsyento sa ila populasyon ang nabakunahan. Sa balita sa negosyo, ginapaabot ang big time nga pagsaka na naman sa presyo sa mga produkto sa petrolyo sa masunod nga semana. Base sa apat kadlaw nga trading sa international market, may 1.7 nga saka sa kada litro ang dugang sa gasolina, 1.23 naman sa kada litro sa diesel, kag 1.31 sa kerosene. Nagpalayag man ang pila ka transport groups yung plano nila magpatigan sa fair hike petition kung madayon ang pagdugang sa pagsaka sa presyo sa mga produkto sang petrolyo. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 50 pesos kag 59 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 33 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 50 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, gindumdum ni KZ Tandingan ang iyanagyan siyam katuig na ang nakaligad antes nag-umpisa ini sa showbiz kag nangin isa ka sikat nga singer. Sa nagkakatandingan, bangod sa luyag yung mag-intrasado sa X Factor kundi nagdaog siya sa tuntuig 2012, pila ka klase kag exams ang wala sinigin sudlan, sa piyak nga wala sang kasiguraduhan ang iya kadalagan. Sa nagkakatandingan, nagakanto siya sa mga lugar kundi pwede siya maka-audition, dalang iya backpack nga may CDs, kag ang iya tagipusoon nga may dako nga paglaom. Sa balita sa sports, daog naman ang TNT Tropang Giga batok sa San Miguel Beer sa score nga 115-98 sa Game 3 sa nakaparang nga PBA Philippines sa mga kandidato. Sa mga nag-file COC. Hindi ko tanto kakapoy. Pero kahapon nga adlaw nga mga nag-file daw kapoy ko. Ang mga naghilingagaw. Naghilingagaw, file daw kapoy ko. Ay, may mga shocking moments. Oo, nahamak mo ya si Bato de la Rosa, nag-file iya for president. Hindi ko tanto naging kapoy ko ako. Bongga. Do sa Senado, magsesyon ang isa ka tanaw ko sa virtual session ko sa. Mas smile ako na da kung sang mga katabo, bla. Kabayida sila. Siling ko mag-amuni, siling ko magsigisigi ni sila sa amuni nila pang session, pailan kung sila senador mo. Ay, senator lang? Vice President na yun, Hindi ko mapile, mag-amo mo lang ni siling ko ang kuan, mapile na ako ni senador, grumay pa mo. Galing kayo, ay gid ko kuan kay kalayo, gid bas Manila, maglakataw. Oo, malay mo, madaog ka. Ex-kagawad. Kagawad before, now senator. Perfect. Galing kay kunan ko mag-file sa senador, kaya kulbaan ko ba si magdaog ko. Gani, no? Kabudlay, kaya wala kami di partner na Aksyon Doren. Sing ko magdaog ko da mag-senador, magdaog ko ano ko da man. Kabudlay, mga private plane, kaya kada duty, hindi ko aga, kaya syempre ka na lang. Kaupo din yung alagad, Senator Boy Duran. Ay, labongga! Hindi na Action Boy Duran. Nakakahanda ka namin, tanin ako? Oo, tapos kung headline kami na Action Doran nga wala. Sa ngalan ni Senator Boy Duran, nakabongga! I-try, be. Ako na nga, kung nga nakulbaan mag-file, kaya basi magdaog ko lang. Maglain, tapos sooner or later, few years from now, libre laman mga rap, Action Boy. Oo Sa ngalan ni Presidente Boy Duran, ayun lo, si Presidente Boy Duran. Hindi siya natin man kaupot subong bagod may ara sa inauguration dito sa... Oo, may inauguration sa may talk to the people sa karon. Bongga na. Tapos, exclusive, may interview sa Action Radio, Presidente sa Pilipinas. Tapos, kung pa ya, in person. Oo, tapos sa in person, pwede pa mayaguta. Bakit namin guro, no? Grabe. Hindi ko doon na, guro mo liguro, palang nakit sang kalawasan ko guro ang mga nag-file kahapon. Wala ka man may nakita nga daw something nga daw nagtulod sa imo ano. Kaya may iba nga mga kandidato may kakakita sila nga mga something. Hindi amo niyo sang nagligad sa October 7. Sili ko October 7 la. Ning ko makuan ko karon antes ko magtulog karon. Mamuni-muni ko bala. Discern ka. Ma-discern ko kung bala ma-file ako pagka 8 kay last day ng filing mo. Siling ko antes ko magtulog.
Ay, da ko sa tulugan ko dayon. Wala ka kapanumdum. Way ko kapanumdum. Oh my goodness. Katulugan ko dayon, tiway ko kapanumdum. Di pagka October 8, yan, ano natabo? Tiway na ko Sa last day sa filing. Tiway na ko na hindi Doon na na lang ako alam mag-file. ka Doon na. na lang alam ako. Tiway ko maka-discern ba yun? Ay, nakibot ka gani sa mga nagpapili. So nakibot ko iya sa mga nag-file. Kapinto sa national, nakibot ko blood. Doon ko na, nag-file to siya muna. Eh, kung kabalo ko ma-file sila, unahan ko sila file eh. Basi kibuton mo kami, ikaw to substitute kay De La Rosa. Basi bulagulpi ilawag palawig pa pala sa November 15. Oh, may isa pa kabulan. No? Kasi Sobra pa. maka-substitute, tada blaw. Basi. Senator Ari lang din, basi kinala. Dubasket lang. Dubasket lang ang pangal. Boy. Oh, buslian na si De La Rosa. Alam ka na, ito. Doko, okay lang tayo ikaw. Adali, aking gadali ta. Fourth quarter na. Ginasina na kaya, ari naman, dali na lang. Boy, buslian na si De La Rosa. Lapit na November 15, boy! Grabe, no? Tiyan mo rin ka reaction, boy. Ka-funny. They're making fun of our electoral process. Oo, pero kabalo ka action, boy. Bala, mga filing pala sa si Dres Pilipinas. Pero balita, ito natataya sa Amerika, sa ano, kahit damo man Pinoy, ginabalita mo na ito mo. Pero tikis, bala mga Americans, kay Chindi, madaway, ay na, grabe, ito sa ilang, ito ka very big deal, yun dyan. Yan na yung Pilipinas, man. Wala ka ba? Favorite pastime niya sa Pinoy ang politika mo? Yes. Pastime, ha? Pastime, ha? Pastime. Sandiin nga, no? Pagwa mo sa kapihan, may mga bukol ka na kay pinangutos kay mo. Ako gani sa mga hindi ko file yawa. Ko file, ko ga post ang party sa politika. Kaya kadamo kontra mo. Gani, hindi mo gid ma-please na everyone. Kung ano ba ang choice mo ya, i-mo na lang na. Kaya kung i-post mo pa na, kadamo kontra mo. Kasi amo pa nali na buslot ang kilid mo. Amo lang nagaling kasi lingkutan ni na naman. They're making fun of our political process. O kag nabalang daw kasi secret ni tani ang political process mo. But if you're making fun of it, tilay na yung istorya. Kay kumbaga action. Papayal kay mo. Hambal na pala nila nga ara sa kabot sa madaog ang kapalaran sa Pilipinas. Amo na bala, ti maupod na sila daan pila ka tuig. Kanom? Ang presidente anom baw. Eh, mayo tanay ko naman na ginawa. Sige lang layo pang May 9 Layo pa. Tessie kag Rodolfo Solas, good morning dira. Reynaldo Balangbang, kay Luz Duaso sa Block 34. Hindi nga Block 34 ini. Rebecca Antiladio Pilares, Edwin Noblesa, Lucy Ginulo sa Block 32. Sa din eh. Kagay Estrella de Menegracia sa Block 31 sa Kabugwason. Okay, abi ko. Abi ko kung din nga Puro block lang niya. Wala na. Basta na-block sila nga matultulan sila. Super lawag mo lang block, matultulan. Gani. Sa Pangali sa napanawag ni sa Kabugwason. Kabugwason sa ano na iya sa syudad sang Himamaylan. Diba sabi, ano, ginlawag ni nila yung black ko yun. Sige. Good morning, Galitan Action Boy. Happy birthday, gali pag-greet ni Ma'am Luing Melo, si Joanna Clarice Ebon Alvarez. Birthday? Happy birthday to you. Perfect. Sige, perfect. Yes. Good. Kagawad mo ni Coperdente and Ma'am Mercy dira sa Hinigaran. Thank you. Good morning. Action Boy, mga bagay. Actually, dapat, ang gimutan ko din, mga dapat ibaloon antes mag-atipan sang ido mo. Pero dapat... Ate ko natipan na si Ido, bato ko da. Dapat ang ano, gidi atani iya, ng 10 things your dog would tell you. Ginlain ko na kay Kalawa, basi kadlawan ko sa headline ka na. Pulo ka mga butang iyang balsi mo sa imo ido. Ano ma, tiga mo lang to danay. Kag kung gahambal ang Ido, ha? Oo na. Una, Action Boy, kung gahambal ang ido, hambalan ni gid ka. My life is likely to last 10 to 15 years. Siyempre, ma-attach ka ba Action Boy? Any separation from me would hurt you. Precaution na daan Action Boy nga basi. Kung balayas, talang ko 15 anyos, ha? Oo, 15 years mo lang kumaupod, pinaka-max na. So, kung isa ka katawo, nga grabe, ang attachment mo sa isa ka tawo, butang, sapat pa na, hindi ka na lang kay basi. Amo pa na rason prepare ka ginaya. Prepare ka ginaya sa amo sinang eventuality. Correct. Remember that before you get me, Connection Boy. Ilan na nga akong subong nga 2 years pa lang. Si Alpha na, mundo 4 years old. Belgian Malinois. Next time, Action Boy, dapat kuno, hambal sang ido.
Give me time to understand what you want of me. Ah. Hindi na sila pares utok sang tao, action boy, nga magambal ka nga, pangihi ka sa CR. Hindi na saya. Potty trained lang. Oo, kinanlan mo ya, paano nga siya paanaron, paano na action boy. Basta ang styles na nga panaron mo siya nga sa permi mangihi. Kung mangihi siya sa amo ni, ginasaway siya. So give him time to understand. Yes. Okay, hindi na Pag sa ang gusto mo. hindi na sa tao nga pagambal mo makaintindi dayon. Correct. Anaron mo na siya, anaron. Mas mahadlok ka nga pagbukas mo sang CR, kapalambida na mo ido, gabasa newspaper. Na. Amo na dang kibut. Kasiling na sa wala talang kay flash ko panidigan ganun ka flash. Pa may ito ka flash, bro. Oo, may amo na kay Oo. doon na. Di mas kulbaan kung amo na. Ang next action boy, dapat mabatyagan ko nung sang imo ido nga ginasaligan mo siya bala. Kaya at the same time amo man ang yung action boy mo. Dapat saligay ka mga duwa kay di ba? Ako yung Dogs kapating- is a man's best friend. Gapati ko na yung a dog is the man's best friend. Gapati ko na yan. Oo. Basta loyal ang ido sa imo ya, pero tigin na saya. Yes, action boy. May Ipakita loyalty, yun na may si- pa kaning ido kay may loyalty. True. Oo. Kag faithful. Dra na perdes ang ido ang tao. Oo. Oh. Bisan wala lang yung gambal ya, pero Loyal saya. action speaks louder than words. Correct. Loyal na saya pangin matyan niya kanaya kag Correct. ipakigbato ya kanaya. Kiss abal action boy, kung sulusulugon mo wala imo ido, nga hampakan-pakon mo biya amo, mga akik Oo, ya. maging na saya. Taghulon niya kung pwede lang ang kabon dayon ng mga nagasunog-sunog. Amo nagsabi sa iba niya mayo, parang ido na lang akon nga miguhon sa tao kay ang loyalty sa ido hindi mo pa ma-question. Yes. Basta loyal ido, loyal gina saya. True. Ang next action boy, panumdumunta ang sapat, may feelings mo na sila kung action boy. Correct. Hambal nila, kung makahambal lang ang ido, do not be angry at me for long. Kag hindi mo ko pag i-prisuhon or i-cage bilang punishment kuno action boy. It's a no-no gid kuno. Kay kumbaga do dira nagaumpisa bala ang ido bala nga do magrebel. Do pares man bala sa bata. Nga akigan mo tapos iyam bala, you're grounded. Bala nang ati amo lang manigapo, ting pasaway na lang ta. Mo na action boy. Kita mo iba na action boy may mga kwan gid dog lovers gid nga ginaistorya gid bala ide. Oo, yung istorya. Hindi ka gani magamo ni ha, muni mo ha, muni mo to na. Ako yung istorya ko na ya. Ginano si Charm. Nauyat. Asa bala ko na si Charm. Nayatan ko na di sa guya, oh. Sige na. Anong problema mo, ha? Ayaw mo na. Anong problema mo? Mano ka? Mano Wala ka? sa bat si Charm. Uy, kuha na sila, may ara na sila. Basta, Kisaga mamalaan ko na sila kung gusto nila magwa. Kung gusto nila mag-inom tubig. Malaan ko na. Oo, mamalaan ko Basta, na. ano ka action boy, may connection na bala sa inyo nga duwa. Maintindihan yun ng mga body language sa isa kag malaan ko na. isa. Ay, may inom ko na tubig. Pagkuhan mo tubig, purti din inom tubig. Inom na yung tubig. Makuhan siguro. Makuhan ka, mano ka, mangi ka. Super amo na. Ginawa mo na yan. Nakabongga, may lang wala sa bat siya. Alam wala ka mo na si Charm. Yara man ang isa nga ti may doon na mo nara na sulod balaya mo. Sulod ka ba sa kwarto? Pagkasulod kita mo sulod ka na sa kwarto, mapahigad na sa dayon kaya yara ka balon na sa ngara ka mahigda ka mo. So mapahigad na sa dayon. Ay sige na mga ido, hindi mo na Ang mga alam pa na black action boy. no. Kabalo na sila. Ang next action boy. Charm ano kaning 3+3 lipat ko. Oo, sabi action boy. Pero may ara na bala iban nga ido action boy, Oo, diba? ara na. Kita mo, ang iban nga nag-intra ga talent, upod nila ila ido. Sa Pilipinas ga talent, Britain's ga talent. Ang mga ido nila mas may talent pa sa ila. Oo. Among tuod man gid. Ang next action boy, kung makahambalan ko ng ido, hambalon ka. May trabaho ka, may iban ka nga kalingawan, may ara ka mga abyan. Ako, ikaw lang ang may ara. Kiss abal action boy haga kung example duwala ko mo sa ido or kagatatap sa ido mo, malaga ako sa barkada mo pila ka adlaw, mambakabay da, ido lang na. Ang ako ni sa ko maging nga na siya na sa amon nga duwan asla mo to siya ko dabi butan tara ko sa balay ka pungko ko butan na TV. Ara nas laga kuana na laga pungko lang sila. Paimuyong lang laga ara basta ara lang Tanaw man TV. Tanaw man TV. May ido ko sa una nga kung mag-commercial daw niya na bali daw niya na lakat na sa dayon kay ga commercial ko mo. Tapos kano balik na sa kamagtunaw no. May nasubong niya. May ara duwan sila pungko lang sila. Pagkita ko na nagpalak-palak na sila nga duwa, but silingon may maabot na na. Ay, ma-sense nila. Ma-sense nila na may maabot na na. Bongga. Ti, maabot isa si Mrs. Pagsulod ni Mrs. Ang duwa kayo, dagan pakadto pa karina. Pakadto pa karina sila, excited na sila, pakadto pa karina. Oo, pero nakaling kayo, nagapaymuyong mo na sila.
Mas Pero sexy, wala pa na iya. Hindi pa ko nagbalo nga makon. Wala ko may maabot na ni siling ko ara na guro si Mrs. Guro. Do masimutan ko rin ni Action Boy. Kasi Grabe kay- ng sense of smell pag inila mo. Correct. Oo. Yes. Ang next action boy, amo to pero sige na imo mo kay Charm. Talk to me sometimes. Kay bisan ko no hindi may tsandihan sang idong imo sini ginahambal. Oo. Pero I understand your voice ko no when it is speaking to me. Nan. Kay para sa akig ka. Syempre ga taas tingog mo. Hululo ka, nasubuan ka nang tsindihan ako no action boy sang ido. Hindi lang ang wordings. But ang tune. Eh, di ba magamba ka ha? Ang ido dahil manago. Ano pero kung ay langga dali di ba ikog din pala kasi mo nan. Kagkakuan kaya ka ano kaya nga ido, yung manguhit na iya ko na gusto. Kumuhit na siya ko ito niya ka mo na ako. Ga mo ginaya. Kamo ginaya ko ito niya ka na. Ano ka? Ibaya mo sabi kay tanaw ka TV ba mo sa? Gigi kuhit naman siya, manguhit na siya. Ano ka? Gali kay mapay-pikap na sa sangiyang liog bla mo na mo. Pay-pikap mo muyong lang na siya. True. Paangga lang ka. Kaya tao gani ka paangga ang ido. Correct. Ang next action boy, hambal niya, be aware ko no kung paano mo i-treat ang isa ka ido kaya hindi na nila malipatan. Remember mo action boy, sikat na bala sa Japan, ano na gani, may monumento na da siya gani. Tong yamo, Oo, way kapule. Tapos naghulat lang yun siya action boy, yung naghulat. Kay kada hapon, danda sa kakadto sa train station. Daw gadulugan sa train. Chiko, ano gani? Hindi ko ka Hachiko. Hachiko. Yes. Nga kada hapon gaulat na sa iyang amo. Nga da ginasugat siya na nakaabot kada hapon. So uling amo ito natapatay ito no. Yes. So, Nga kada hapon ara mo ta sa gihapon oo, gaulat. ginahimo yung di action boy kag gatinirda siya, wala siya durog mo gatinir siya di action boy. Grabe ang mga ido. Ang next action boy, remember kung nabisan ano ka mo ka close, pero kung remember if you hit me, may ara ko yung yapon unto. May ara kung may hangganan ang lahat, action boy. But I choose not to bite you because I love you. Hambal sang ida. Nan. Tapos sa way ko na bala, hindi ko na namian nga sa balay hindi mo nang batian mo inablang mga sili. Mga sili. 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 Hindi, hindi mo naman batian sa balay. Ano sika man? Sika. Sikas ko rin na ya. Ay, ang siliya sa ido. sili. Sili. Nga ano na sa samon nga nakakadto na sa samon sa balay. Nga daw nagkuan ang ido namon. Ang ido namon to kuan na siya mo daw security guard la. Oo. Pag sulod mo sa balay nga bag-o ka da. Oo. Libot-libutan niya ka na, simut-simutan niya ka na, malawon pa mo yung nang kay gina-check lang na. Yung check sa ano, gina-check niya kung may mga virus ka. Simut-simutan niya ka na. Siglam la pa mo yung nanda, bisan bago ka lang nakatas. Pa mo yung lamla kay simut-simutan niya ka na. Tapos na simut-simut, pag okay na, malakat na sa dayon. Hindi ka na pag gina-memorize sila ka. Gina-memorize sila ka na. Balo ka gina-check na sa namon. Timi araw isa nga magsulod tapos pag palapit sa idol niya, sili. Ni ko boy na diya gina-sili. Sili. May ara man line. Ano sili ba? Sili goro. Sili. May ara gid action boy mo. Kung nga sika. Sik. May ara gid action boy gamba. May ara gid yung mga tao nga namian sang ido, pero may ara gid yung mga tao nga dog lovers gid yung katawag. Nakabalo gid wala iya balaya na iyo kung gashed ang ido. Bisan baho ang ido, haluka ng ido, naanad sang baho sang ido. Amo na bala action boy. Shout out kay Action Marnie Kiraw. Grabe gid siya action boy. Very dog lover gid si Action Marnie. Kita ka sa mga bayo kisa kapit pa black kay dumdamo ng mga blahibo. Oo, mga blahibo kay kapasabak, pahingagaw pasabak. Ang lastly action boy, ari do kasubo. English yun, tanang kachindi lang siguro. Hambalya, take care of me when I get old. You too will grow old. Kung makambalang ido, hambalya, go with me on difficult journey. Never say ko no, hindi ka ko na maghambal nga. Hindi na ako magpalapit sa iya. I cannot bear to watch or let it happen in my absence. Kaya para ako no sa ila, everything is easier for me if you are there, even my death. Ay, kasad. I'm an action boy. Siyempre, di ba, kung arap lang duta gumatayo ng ido, kung kita, mamana mo. Di ba pang, gapo-apo na bala. Tapos, ikaw, gina-comfort mo na lang. Ting iban, naghambal sila nga hindi nila kaya actually. Magalit kito do, arap lang feeling of affection sang ido nga, ay ari ang akong best friend. Nga sa ako nasta until my last breath. Kung mo, kung galit na yan, no? Ara, gid yan na, migiling ara ka gid, no? Yes. So, kaya pila lang kami may ido nga nagpatay, do kami lang ara. Si Mrs. lakat na yan, lakat ga. kaya hindi siya gusto, Hindi siya gusto. boy. Kami na hasta sa lubong, ako na lang kasal. ako na lang nag-supervise. Supervise ang lubong. Very lubong. Wala na guro. Wala na guro. Why na gina Naguruhan.
Pero mo na siya, no? Yes. Ang Ido, bisan sapat lang na siya, pero ang loyalty niya na hindi mo ganyan ma-question ang loyalty sa Ido. Bisan mal Aksyon Boy, hindi mo bisan lang sapat sina. Pero kaysa abala, mas may pakiramdam pang Ido kaysa sa tao. Oh, correct. Oh, Di ba? Ay, nako. Basta, kami muna, ang attachment mo lang galing balang sa hindi niya malawig, ila kabuhi. Pero namin itong ambal, no, bisan tod sa manupatay na sa ara kagid namin, gidarag. Because it would be easier for them sa mga Ido kung ara ang ilang best friend. Si Tita Nene Campanyelo, super send siya sa pictures ng iya Ido, gin birthday han. Happy first birthday kay Lulu. Bongga, may cake. Kaya mo muna ito sa amon. May ang amon ito maglala. Ito mo man ha. Yala ko nga si Renz. Renz din ka mga ito. Niya mabakal ko cake. Ko nga niya birthday ni Shiba. Ang ilang isa Ido. Tapos piyak mo lang yung birthday ko. Bongga, no? Pero Aksyon Boy, kabalo mo na sila bala in times na malipay. Amo na balanan. Very birthday yan? Oo. Nene, nag-birthday? Oo, Nene Campanya. Tita Nene. May This is kapag our imbitar dog. si Felix ha. May birthday glida. Mayan, dapat Aksyon Boy. O, tanawa, bala ni man, karne, siguro. Ay, kag may sabaw. Bongga. May kapag imbitar si Felix ko ya. Sige ha. Happy weekend everyone. Dira kay Stella, kay Alson. Oy, Migo, kumusta ka na? Alson Bangay, no? Yanni Cruz, good morning. Kay Ana Sinoro may aras ako 13 years na. Ido. Napaka na. Dead sula na. Dead sula. Gagiligo ka pa. Kagawad, Adora, Ulay, Abalahon, good morning. Sa kay Jocelyn Song Comedia, kag Ems Aboso, good morning. Yes. Good morning, Danay Aksyon Boy. Sa tanan nga taga Green Muscle Growers, dira sa San Juan, Binalbagan. Nidlaw na kami sa inyo, Green Chef. Yes. Kay Sir Amer Bilbao, sang Ibi Magalona, kag si Sir Nestor Egang, kag Ivan Malyo. Good morning. Salamat, Yes. Ed. Kay ihada ko da Maria Rivera Murayama, good morning. Kay Marjon Rivera, kag Anthony Rivera, Michiko, maing agama. Yes. Sila ni SM Nonski, Aksyon Boy. Damo mo na sila. Damo pa na sila, may bago pa na sila. Dogs and Oo pa. Gusto ko pag Aksyon Boy. Kalikiga ko ni Mama. Kaya ang pag ko na doon kinumos ang churro. Naman. Sige. Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Art tay Hupon sa Saturday edition. Happy weekend everyone! Ang inyo din news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,